Ассаламу Ӏалайкум. ХӀара видеообращение именно Европе ваха хевшина Нохчийчохь хӀора кӀирнахь дӀадоьллуш маьждигаш далахь, хӀора баттахь хьафизаш балахь по 100, по 200 выпускникаш, хьан Къуръанаш дагахь Ӏамош, еш исламский институташ ялахь, дин агӀор массо а хӀуъа деш далахь, хӀан-хӀа, цхьана коьрте пес раздилинехь, хӀуъа динехь, хӀан-хӀа, шу вообще нийса дин лелош дац олий, сразу тхуна Нохчийчохь болчарна такфир кхайкхадой, цӀена дин лелош деш хуьлий, просто цхьа хене собар деш дош, цхьа цӀена дин лелош деш хуьлий, иштта Инстаграм чохь страницаш ю шу, Телеграм чохь каналаш ду шу, де и обсуждать деш, кхин цхьа а беш болх болуш, ваха хевшина и обсуждать деш Ӏаш ду-кх шу. Сан хӀинца шуьга а даийта хабар ду. Эметта Швецехь Къуръан дагийна публично. Норвегехь листокаш хьадохуш тӀе шеташ етташ. Делан неӀалт хилийла царна, иза боьха хӀуманашна. Норвегехь листокаш хьадохуш, Къуръанех кхаьрдаш бу. Францехь карикатураш йихкина юха оцу журнало. Делан элчан, Делера салам-маршалла хилла цунна, цунах дӀа высмеивать ван гӀерташ, царна валур вац. Иза Нохчийчохь дац шуна, ли Россия дац, ли Москва дац, шу дац шу муджахӀидаш, ва кибаргаш, халифаташ, асадуллахаш, левш, слонаш, шу доцуш позывной яц шу эцу Инстаграм чохь, эцу Телеграм чохь. Шу мер кӀелахь ду шуна, цхьа а виза яккха, паспорт ца дезаш, цхьа а хӀума а ца езаш, кога тодург туьйдина араваьлчхьана, шуна мер кӀелахь ду шуна. Шу хӀумма олуш ма дац, со следить деш Ӏаш ву шу Инстаграм странична, Телеграм каналашна, цхьа дош олуш ма дац шу, шайн ца хилча санна цӀа а, ца хилча санна таппал Ӏаш ма ду шу. И аш до, цхьана а хӀуманна магош йоцуш йолу тхан муфтият, тхан муфтино неӀалт кхайкхош ду царна, уьш гӀалахь балахьара, цара гӀалахь Къуръан дагийнехьара, ли гӀалахь листокаш хьадохуш тӀе шеташ йиттинехьара, ли суьрташ дихкинехьара, тӀаккха хуур дара шуна бусулба дин лелош берш муьлш бу, шаьш хӀун ю. Шу любимый европейцаш буй шуна пособие луш болу, уьш ма буй хӀума лелош берш. Хотя бы до Анзор вийначу хенахь амма митинг йира аш, доьлхуш дара шу цӀена. И боьха жӀаьла дийначу хенахь. Дин тӀе дин сийсаз деш болу, эцу нахана дуьхьал, эцу журнал неӀаре а дахана, атталла хотя бы цхьа военный агӀор, цхьа силовой агӀор маш цунна ма дийр доций гӀар, со хотя бы доьлхур дара-кх иза неӀаре дӀагӀиттина, ма дахьара аша бохуш. ЦӀийзна цхьа хӀума дийр дара-кх, ле де нохчий нохчашна вау бохуш, европейцашна мяу бохуш Ӏийр долуш ду шу даима. ХӀо агӀор гаф-кат дан разрешение шуна елла, Россия, Чечня агӀор. Цига миъ кат дан бен мегаш дац шуна. Цундела дац шу хӀумма олуш. Ас тӀаккха специально Telegram-канал чу ваьлла, лоьмаш, коьртош дӀатуьйсуьйтуш йолу. Делахь шуна ца хаьа те, эццахь долу хьал, эццахь иштта хьал ду хьуна аьлчи, со тоьхна сразу удалить вий. Юха делахь, со ара а ваьккхина, шаьш дийриг обсуждать деш хир ду кхара тигар ша. Юха кхин страница а чу ваьлла таппара, Ӏаш ву со, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вообще хьагӀ а ма ца ди цара. Даже Делан неӀалт хилла царна аьлла, хьагӀ а ца ди цара. Европейцаш болчу агӀор дош вообще олуш да дац. Инстаграм чохь ю церан. Нохчийчохь цхьаьна коьртера пес разъяьлчий комментировать деш страница ю-кх церан. О, всё, уьш дӀабойли, уьш динца связан бац олий. Цхьа дош ца эли цара. Цхьа дош, цхьа публикаци ца йи цара эцу чохь. ТӀаккха хаа деза, уьш хӀун ю. Иза ма цхьа, сабар деш, тхо тӀамо хӀаллакдина, дайина, хӀинца бен адам метта хӀуттуш дацара, аша хӀун де боху аша, латий ле. Дуьне хӀумма яц, пуьйла ю, латий ле, чекхдовла до конца. И ег Европа вовшахтоьхчий, ша ерриге Австрия, Франция, Германия, ег вовшахтоьхчий, хӀо Россия цхьа Калининградский область санна яц шуна. Во-первых, ду шуна Гитлер сан шина батта хьаяьккхина моьтту суна ша егге, хӀо Россино тоьхна аьтта дӀаваьккхина. Берлин тӀехь юха а еш. И динца шу, тхуна, тхо чисто ялсамане еш ду, тхуна цхьа дуьне ца оьшу, тудург туьйдина. Тудург йоьхкхи, цхьа паспорт ца деза шуна, цхьа арадойлчхьана яккха меттиг бу-кх шуна. Хотя бы дашца яккхий, цхьа коре тӀулг кхоссий, Явно дин сийсаз деш ма ду шу долчу меттехь. И хӀокхахь далахьарий, шу цигахь кхийсалуш, лаьттах детталуш хир ма дара шу. И шу, ас ма-аллара, шу хӀуй ца йовзийча, нахана йовзар яц шу. Со Ӏалур вац шу хӀуй нахана ца йовзийча. Ас иштта лар а деш, кхидӀа, кхидӀа нахана йовзуьйтур ю шу хӀуй. Аша суна дуьхьал мел хьоьгуш долу къа, просто къемат де ду, дукха нахана гуш дац, аша суна дуьхьал тера мел къа хьоьгуш дац. Сан Инстаграм октябрь кхаччалц прямой эфир ялуш яц, оццул дукха жалобаш хетна аша суна. В целях моей же безопасности заблокировать дина шаьш бах сан и хӀуй прямой эфир. Суьрташ кечдеш, шайгара сох лаьцна хӀумаш придумывать деш, и даржо гӀерташ. Шуна дага ца догӀуш хӀума да дац, суна шу гучудаха дага ца догӀур долуш хӀума дац. Шен далург де аша, аса сайн ницкъ кхоччург дийр ду шу пуьчаш гучубаха. Шу цицигаш ду. Леваш, тигарш боху, язйина хӀумаш дӀа а яхий. Шаьш хӀуй язъеш, реально шаьш хӀуй язъе, тӀаккха со Ӏан тӀера ву, шу паргӀат хир ду. ХӀей, къотӀалгӀайн хьакхарчий. Шу проститутканаш. Шу ма чӀогӀа меттахъевлла цигахь, а? Ас цхьа эхь айдиний, къаьхьа де диний бохуш, нохчий, эхь айдиний, де йиний бохуш. Шу ма хьерайовлла цигахь. Иза меттигашкахь, мила ву шу, Канадехь ву, Италехь ву, и шиъ вац, ши голубой. И шиъ вовшах тӀехлелхаш хана, цара шуна цхьаьний видеош йохуш, интервьюш йохуш хана, мичахь дара шу дийцийша соьга? ХӀинца суна ма чӀогӀа кӀочу даьхкина шу. Ас сайн, я ма еза сайн выбрать дина, сайн наказание ю. Суна сайн нийсина а хета, сайн дегӀ ду, ас сайн луушниг дер ду, сайн йохуш наказание. Иза метта Анзоро шайн кӀантана тӀехьа дина, шолгӀа зудчуьнга шайн кӀантана тӀехьа дича. Иза меттахь ма ца довлара шу, хӀинца меттах ара ма ца довлара шу, цу хенахь хьехаршна ма ца гӀоьртара шу, шу цара и боху вац шу, Анзор. ХӀинца суна ма чӀогӀа кӀочу да, шайн хуу луучунна дац, цигахь долуш ду шуна, и дело дац. И максимально и дело ду бохуш, информация подавить гӀерташ буй шу, массарна хууш ду шуна. И къайла дуьсур дац шуна. Иштта хӀуманаш ду шуна. Иза метта Мансур Садулаевн зуда марехь йолуш, юха а маре яхча а ма ца дийцара, шу ма чӀогӀа астиннаг цхьаъ дийца гӀерташ бу аьлла соьга. Эцу Швецехь Къуръан дагийча ара ца довлара шу, митингаш ца йира аша, цхьа хӀума ца дира аша. Эцу, шолгӀа марша хила, Мухьаммад-пайхамаран карикатураш йича хана, цу хенахь а ца довлара шу ара, я хӀинца а ца довлара шу ара. Шу чӀогӀа цхьа лицемер шу дац суна, ас нехан наной буьйчу хана, нехан йижарийш буьйчу хана, суна хьехарш де дац. Бацара шу, хӀинца чӀогӀа ма, шу ма чӀогӀа ара довла хьехарш де дац. Цу хенахь ма ца бора аша суна цхьаьний дас хьехам. Ас дӀабаху шуьга, шайн нана лелайла аша, шайн ворхӀе да лелайла аша, шайн дай тӀен дора ю шуна проститутканаш. Шуна кхахьпарчий шу ма яра, къотӀалгӀа хьакхарчий бала. КъотӀалгӀаша хьайо хӀуманаш шу шаша, шайн дай тӀен дора ю шуна проститутканаш. Закаеван тӀера дӀаволавелли, иза меттахь и Тумсой вашийний, Мухьаммад вуй, мила ву шайн дай тӀен дора йилар. Юха Минкаилин Мализаевний, Муса Ламаевний, царна массарна а шайн наной лелабойла аша. Шу къотӀалгӀайн проститутканаш, шайн дай тӀен сертийла шуна, кхахьпарчий шу ма яра, блядь. Ас сайна сай выбрать дина наказание йина кхетий шу, шу лицемераш, бля. Шу ма яц оьшучу хана ара а йолу, цхьа хӀума эр долуш стаг. Ас нехан нанош, суна стихаш хьакхуьссучу хана шаьш и стих зачитать е, ас нехан наной проституткаш ду бохуш, йижарий лелаш бу бохуш. И хӀуманаш ас дуьйцучу хана ара ма ца волуш, цхьа да дийцийша соьга. ХӀа? ХӀинца ма чӀогӀа, дӀадевлла лицемераш, уьш со хайп лоцу, кхин хӀума деш яц, со хайп лаьцна дац. Ас дӀа а элира шуьга, мел йолу момент яц шуьга ара бовла аьлла. ХӀинца ара бовла аьлла, шу дан хьовсур бу вай. Иза Анзора шайн шолгӀа йолу зудчун кӀант вац. Цу тӀехьа а ваьлла, цу теттанчу хана, блядь, ара хӀунда ца йовлуш, пидорасаш, юла вайн цӀара йовла. И Дела долуш ду шуна, инза. Шайн наной тӀехь бойла аша, кӀегӀоргаш.